Şenlik olsun. Konuşa anlaşır. Kavga yok. Sakin. İki kişi kavga ederken diğeri arkasını dönmüş. Oldu mu şimdi? Yoksa o gözetliyor mu? Siyahlı belli arıyorsun belli. Bak zavallı oturmuş, sana bir şey yapmıyor. Bir şey de görmüyor. Hadi bu işi kapıya bağlayın. Dursun gitsin. Arkadaşın gitti mi kaçıyorsun? Yoksa hakikaten kapıya mı bağladın bilmiyorum ama güzel bir şey. Evet git. Sen de kalkabilirsin. Hayvanlar bile artık kavga etmeyi bıraktı. Konuşarak halledebiliyor. Umarım kavga ederek anlaşmaya çalışan insanlara örnek olur.